Governu sei muda estatutu institutu públiku no empreza públika sira iha fulan Setembru nia laran. Governu planeia atu altera lei ba estatutu institutu públiku no empreza públika sira, tanba konsidera institutu públiku no empreza públika balun fó prejuízu ba Orsamentu Jerál Estadu. Vise-Ministru ba Asuntu Parlamentares, Adérito Hugo da Costa, hateten, durante fulan Agostu, governu sei avalia estatutu IP no EP, no iha fulan Setembru sei foti desizaun ba IP no EP balun kontinua, balun taka no balun sei reintegra ba ministériu sira. Semana hirak liubá, Sua Exelénsia Primeiru-Ministru orienta ona ba liña ministériu hotu-hotu, liuliu Ministériu Prezidénsia, Konsellu Ministru, hodi arruma hotu estatutu, lei orgániku entidade sira EP ho IP sira-nian, para depois lori klasifika sira ne'ebé maka kontinua, sira ne'ebé maka tenke merger, sira ne'ebé maka lakon, halakon, sira ne'ebé maka tenke fila fali ba estatutu inisiál, hanesan departamentu la liña iha ministériu ida-idak. Ho klasifikasaun ne'ebé ohin ha'u temi ona, para depois finaliza. Tempu até fulan Agostu. Portantu, to'o Setembru ne'e, ita bele haree ona iha progresu mai detalle kona-ba aprezentasaun ba reestruturasaun ba estatutu EP ho IP sira ne'ebé ke tama iha klasifikasaun ohin ha'u temi. Dokumentus ne'ebé ke aprezenta ona hanesan baze ba reestruturasaun ninian ne'e, aprezenta ona Konsellu Ministru i klasifikasaun ne'e mak ohin ha'u temi ne'e. Depois de akompaña servisu hotu-hotu, dezempeñu hotu-hotu entidade EP ho IP sira-ne'e, governu haree katak, iha tinan rua ne'e haree katak inefisiénsia ba ezisténsia entidade sira-ne'e, em termos de financiamento, em termos de planu asaun, em termos de kontrolus, fiskalizasaun, dezempeñu. Iha kontestu ne'e maka ita mós mak despeza ne'ebé ke aumenta. Iha kontestu ne'e mak nonu governu haree katak iha nesesidade duni para atu redefinisaun ba reestruturasaun iha futuru ba EP ho IP sira ne'ebé ke eziste iha últimu 5 anos estabelese. Koordenadór Jerál Ministériu Koordenadór Asuntu Ekonómiku hateten, parte ministériu hein alterasaun lei ba estatutu IP no EP. MECAE ninia pensamentu mak hanesan ohin ne'e, atu merge ka atu integra, rua de'it. Rua ne'e de'it. Merge sira, ou integra sira ka, integra sira-ne'e iha forma ida hanesan. Entaun forma ne'e maka ita hein lei ne'e. Lei ne'e sai mai katak sei ke hanesan ne'e, hanesan ne'e, hanesan ne'e, ita lalais. Konseitu báziku ita halo hotu ona. Hanoin hanesan ne'e A, B, C, iha opsaun sira kedas. Institutu públiku no empreza públika ne'ebé mak daudaun ne'e eziste hamutuk 52. Ekipa kobertura, GMN.